E di mag-Maxvit. Ganahan ka makatres sa kusog sa lawas? E di mag-Maxvit. Ganahan ka makatres sa paghigugma kang misis? E di mag-Maxvit. Maxvit, tulo ka benepisyo sa lalaking pamilyado. Tabang kontra sa sakit, kusog sa lawas, ug pahigugma sa misis with proper diet and exercise. Istorya ta sa Facebook ug Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Sakit hit tiyan nga pabalik-balik, bangin hyperacidity na ito. Asya an tama nga solusyon, Kremil S. Works in as fast as 5 minutes. Asya todo bilis acid alis. Sugad kalaksi hini nga commercial. Mag-Kremil S na. Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simethicone is the generic name of Kremil S. If symptoms persist, consult your doctor. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Isyu at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. Sa drama. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Paawit-awit, di ako nangangawit. Sanghiling mo lang at sanggurak maririnig. Aawitin ko, ano man ang gusto mo. Wag mo lang turuang mamerwisyo ng tao. Aawitan ka, at ikaw ay sasaya. At matutuyo ko ang luha sa iyong mga mata. Pasayaw-sayaw, di ako umaayaw. Kahit na anong tugtog aking sinasayaw. Pag-aralan mo, di ka malilito. Kung ikaw ay sasabay sa paikot-ikot ko. Pag nagsasaya, kasama ang tropa. Pagandahan ng sayaw at lagi rin akong bida. Di ko na mapipigil ang pagsayaw at pag-awit. Di mo ko masisisi, mahal ka sa akin. Pabalik-balik, ako ay nasasabik. Pagbigyan mo lang at gusto kong makahalik. Aasahan ko ang mga pangako mo. Di magbabago ang nasa puso kong ito. Tandaan mo at itaga mo sa bato. Di ako nanloloko pagkat ako'y isang maginoo. Di ko na mapipigil ang pagsayaw at pag-awit. Di mo ko masisisi, mahal ka sa akin. Good morning! Maupay nga aga, kumusta na aton mga tagsubaybay naton taramdan? Leyte, kumusta ka? Yan, nadangat yana nga adlaw iton Domingo, kita aton mga kalendaryo, Pebrero 7, 2021. Siya nini nga Domingo para iton bulan ng Pebrero, ada sunod nga Domingo, Valentine's Day na, ha? Aton pagkaurusan taramdan, Leyte, kumusta ka? Live kita ha DYVL Aksyon Radyo, sugad man ha IBC 6 ngan ha Idol Radio, ngan kumusta nakasubaybay liwat aton Facebook. Yan. Oo, pati ha aton YouTube channel, kumusta kamo dida ngatanan? Siyempre, Kuya Rindo, Rindo Lagonoy. An kakausan niyo, ang tunay na kuya. Kumusta kamo dida? Uy, aton mga kasangkayan, gusto gihapon niyo magpaabot hin iyo mga ano kay ni, may-ada kamo concern dida, may-ada kamo reaction, may-ada kamo gusto ipadangatan, bisan pangumusta, pwede kamo mag-text sa aton linya. It available didi nga linya kanan Smart. Hadi it aton linya, ha? 0929 2188 778. Otro ta, ha? 0929 2188 778. Aton pagkaurusan taramdan, Leyte, kumusta ka? Ani gihapon kita. Kaupod, siyempre, an aton mga kasangkayan nga dira mga panimalay, kun hain man kamo nga mga lugar, again, hi Kuya Rindo ini. Ha ngaran naton partner kan Ma'am Martin Petilla, sugad man kan Governor Mick Petilla. Yan, kumusta? Yon. Sige, Glenn. An aton kuan didi, waray pa man. Oh, sige daw. Para it aton mga kasangkayan makasubaybay gud hini nga aton initiramdan, Leyte Kumusta Ka. Labi na it naghuhulat. Ano kuno, Kuya Rindo, iton update yana hini nga pagtaga African Swine Fever? Oo. Papanginanoon naton kon ano ba gud man nga pagtaga African Swine Fever nga pastilan. Nakakaarimutaw ini labi na dinhi ha aton dapit. Dinhi ha Leyte kay may-ada pira na nga mga bungto iton apektado hini nga problema ngada it aton mga baboy. Salit yana nga mga oras, kasangkayan, manginginano kita han aton didi igkakasumpayan didi ha Department of Agriculture. Pinaagi han aton guwapo didi nga information officer kan Mister Francis Rosaroso. Kitaon naton bisan yana nga adlaw hiton Domingo, kon available hiya, kukuhaan naton hiya it iya pahayag para makahatag la hin update ha aton mga mamaratina ha aton tiramdan, Leyte, kumusta ka? Oo, sige. Maaram kita nga mga busy it aton mga opisyal, pero it aton yana igkakahimangraw, bisan Domingo nga adlaw, nagsiguro gud hiya nga available hiya para igkahimangraw liwat naton pinaagi hini aton tiramdan. Adi an aton guwapo nga information officer han aton Regional Office han Department of Agriculture, bisan Domingo nga adlaw, igkakahimangraw naton ni Mister Francis Rosaroso. Maupay nga gab-i. Maupay nga nahikaron to, panay, maupay nga oras. Nga oras, Kuya Rindo. Kumusta? Ngadto liwat iton. Okay lang. Yep. It nangungumusta gihapon hin tininuod, Mister Rosaroso, yana, it aton mga kabugtoan nga namamati hini aton taramdan, diri la dinhi ha aton dapit, kundi worldwide, tungod live kita yana gihapon ha aton Facebook, ano? Nagpipinakiana gud, Mister Rosaroso, ini nga pagtaga African Swine Fever. By the way, ano it eksakto gud ini? African Swine Fever or African Swine Flu? O kon pareho la tira? African Swine Fever ini, Kuya Rindo. Okay, African Swine Fever. Nabaro kita nga nakaigo na ini hin por lo menos pito nga mga bungto ha lalawigan han Leyte. Tama ba? That's right. Oo, nagtikang ini ha Abuyog. Okay. Tapos nasundan nga diha Javier, La Paz, Dulag, nakadiha Tanauan, MacArthur, ngan Palo, amo ini hira nga pito. Nagpinamasyada naman ini, Mister Rosaroso, nga pagtaga ASF. Kay ano kasugad nga baga nagtitikahilapad man ini yana hiya? Actually, inin virus man gud ini, Kuya Rindo, diri naton nakita, ano? All the while, I mean, all the while, hikami ha Department of Agriculture, ginlugaringan unta namon ini didto han Abuyog. Kay pakahibaro namon, dida han January 4 man gud, pag-entrada hini nga bag-o nga tuig, may-ada tawag han usa nga municipal livestock technician ha Abuyog. So, nagtikang ito didto, tapos kinabuwasan, nagkaada hin collection han blood samples didto kay nasiring man hira an report nga may-ada nagkamagtay dida pa han last week of December. So, dara nga, kuan man, inin holiday man, dida han pira ka adlaw han last week. So, nahingada na ha January 4. O usa nga barangay actually didto ha Can-Apurong, an baga natikangan ini. Oo. Baga, oo, inin baga napapausat kami kay sulod man ini nga barangay. Sulod nga barangay an gintikangan. Sulod na hiya, Tay-aw pa siguro nga barangay. Amo ngani kay, kun tutuusin, inin kay ano nga didto pa ini nga sulod, nga didi han mga gawas, baga diri man sugad ka base han ginkolekta nga sample, didto la nagpositibo. Based on your investigation, Mister Rosaroso, didto ito nga barangay nagtikang ha Abuyog, an iba nga mga lugar, asa nga nagsarang na ini, nga dinhi han pito nga mga bungto, na-establish ba dinhi han investigasyon nga an mga kagaw or an virus nga nakaapekto hin mga baboy ha iba nga mga lugar ha Leyte, puro tikang didto hito nga barangay ha Abuyog, o kon possible may gihap gintikangan nga iba? Actually, Kuya Rindo, inin sakob hin tulo ka semana nga surveillance and investigation, kay may-ada kita hini mga gin-deploy, no, nga mga grupo. May-ada nagkukolekta, may nag-i-investigate. Okay. May-ada liwat baga nabulig didto han panlista han mga ma-indemnify and mababayaran kay ini nga kagaw, kun diri naton ini baga inin pabay-an la ini, within 48 hours, bangin maglarab didi hit usa nga lugar. Sugad kalaksi, ano? Sugad ito kalaksi, amo ito nga inin, balik ako ngadto han imo siring, han imo pakiana kay ano nga namasyada man ini ngadi ha iba nga munisipyo. Actually, almost nagdurungan ini nga mga report. Aha. Okay. Almost nagdurungan nga may-ada liwat naobserbaran nga unusual nga pagkamatay didto ha La Paz ngan ha Javier. Pero an aton hini baga initial nga nahibaroan, may-ada daw inin tag-iya hin bur o ini nga butakal. Butakal, oo. Nga nagsusudoy-sudoy, oo. Susudoy-sudoy ha iba-iba nga lugar ha munisipyo han La Paz ngan han Javier ngan han Abuyog. It ira hini mga claim, an mga claim hini nga mga tag-iya, amo an nagawas nga iton una nga nagkamagtay an mga anay. An mga anay. Okay. Oo, so, amo ito nga gin-alinsusunod ito nga lead, ano, may-ada didto liwat ha La Paz nasiring nga an nag-originate kuno ini han butakal nga tikang ha Javier. An taga Javier liwat nasiring tikang ha Abuyog. So, amo ini ito na makalilisang nga mga, diri kami baga gud duro ka inin sure hito nga teorya, no? Pero ada na ini. An usa liwat. Oo. Ani na ini yana, Mr. Rosaroso, nga pagtaga African swine fever. Para ta mamati, labi na't may-ada nira mga baboy, maadi man backyard man o aada la ha ira mga panimalay, ha ira mga libong, ha ira mga luyo, o kun an commercial nga klase hin pagbaboy o adton may dadagko nga mga piggery. Actually, Kuya Rindo, mostly an naapektuhan hini mga backyard. Backyard? Okay. Oo, backyard farms, no? Maaram naman kita kun backyard, inin waray gud hini baga biosecurity. Balitaw, ano? Sunod. Oo, tinuod. Diri por parehas iton mga commercial nga por lo menos may-ada hira ginbubuhat nga mga biosecurity measures. Parehas pananglitan hit disinfection, Oo, oo. iton paglilimpyo pirmi, tapos ada gud hiya tangkal nga malimpyo. Tapos iton mga pagsusulod, paggagawas iton mga workers, pirmi baga malimpyo, mga gindi-disinfect. Tapos ha backyard man gud waray hito, no? Pwede maghiling-hiling la ngadto kun hin-o nga tawo, kun hin-o iton manmaralit. Oo. Kay di ba, Mr. Rosaroso, ito natatabo, labi na kumbaga may namamalit hin baboy, nagpakamotor. Siyempre, tikang didto ha usa nga lugar. Di kita maaram an ira mga sapatos, may dara nga virus. Pagkadto hit lugar nga may ginbabaligya didto nga baboy nga ihawon, siyempre, siring pa naton, an sapatos siguro mahugaw, ginhiling didto ha luyo. Pagkita didto, diri pa man gud, o kumbaga, ano ha ira baga pagkita-kita kung maparalit o diri. Katapos, mabalhin it hin usa nga lugar. An gindinara-dara niyan virus, nahabilin didto hin usa nga lugar nga may-ada baboy, possible amo it nagdara gihapon hini nga makamaratay nga virus nga didto mga baboy, Mr. Rosaroso. Tama ito, Kuya Rindo, kay nagawas gihapon an teorya an aton mga imbestigador, no? Ini nga mga imbestigador naton, mga veterinary expert, no? May nasiring nga posible, kay iton tawo diri man naapektuhan it iya health, no? Oo. It aton panlawas. Oo. From ASF, diri man natapon ngadi ha aton. Pero pwede kita makadara hin virus. Kon ma-expose kita hito nga, tama ito nga imo siring, kon naghihiling-hiling didto tapos inin, siyempre namamalit, kumbaga nagkakanbas, kon hain iton pinakabarato. Diri hira maaram nga it ira ngay-an mga sul-ot, it ira mga sapatos, may-ada na ngay-an baga, nakakadara na hira. Yana, Mister Rosoroso, namamati aton, ngan nagkikita aton. Baga ginkinita-kita nira it ira baboy ha ira luyo. Baga nagtuturutimbang hira, labi na kay bahin baga naglilinukot, baga nanluluya. Ano gud it pangilal-an hit usa nga baboy, lugar it simptoma hin usa nga baboy nga may-ada hini nga pagtaga African Swine Fever, Mister Rosoroso? Subay hiton siring hiton aton mga veterinary expert, Kuya Rindo. Siyahan, baga, pareho-parehas ini hiton COVID nga may-ada, kon baga ha tawo, may hiranat. Hinihirantan. Ginihirantan ini, tapos nanluluya. Tapos may-ada ini mga butol-butol hiton iya different parts hit iya lawas, labi na didi it iya may simod, may baba. Ngan mapula ito, mapula. Ito nga mga butol-butol, baga mapula. Oo, tapos, so, waray gana pagkaon. Amo ito nga mga pangilal-an. Although, nasiring liwat it aton veterinarians nga may-ada hini, pareho-parehas ini hiton iba nga klase hin sakit, no? An hog cholera. Hog cholera. Pero amo ito nga nagkakaada kita hin rapid testing an Department of Agriculture. An rapid testing nabubuhat naton dinhi la ha region. Pero an confirmatory, tikang man gud dinhi ha Bureau of Animal Industry, kay waray kita mga ekipahe dinhi nga baga sugad ka-advance. Lugar, ipapadara pa ini ngadto ha iyo central office para confirmatory, kuan na, findings? Yes, Kuya Rindo. Asus, ma-take daw ini pira pa ka days. Oh, usually, na-take ini hin mga 2 to 3 days og sa baga ibalik nganhi para an resulta, an final result, mahibalik ngadi ha aton. Ngan gintatatakan ito nira hin confidential, kay ini nga mga, iton may mga protocol naton nga ginsusunod, Kuya Rindo. Diri man gud ini for public consumption iton mga laboratory kuan kay bangin maka-cause kita hin, kay iton mga results ini, durungan ini, nga damo ini nga mga ginkukolekta nga blood samples, durungan ini nga mga ginkakadto ha Manila. Tas pagbabalik ngadi, may-ada ha pananglitan Abuyog, La Paz, Javier, nagdudurungan. Amo ito nga, an Department of Agriculture, gusto ko la, karuyag sidngon ko, an Department of Agriculture, pinaagi iton amon regional director, amo it masumat. Magsusurat ito hiya ngadto hiton mayor, local chief executive, nga amo ini an resulta. Okay. So, an responsibilidad liwat han aton mga local chief executive, amo an pagsumat na ngadto hiton mga iya constituents. An lugar, oh, mao pa imo ini ginklaro, Mister Rosoroso. Kay maaram man kita it sinisiring nga mga Radyo Baktas. So, it protocol ginsusunod, tikang ha iyo, kumbaga resulta na, ma-positive or negative iton ASF, ngadto gud hit mayor. So, iton pag-disseminate o pagpasarang it impormasyon, natikang mismo ha buhatan hiton alkalde hin usa nga bungto, diri direkta mismo tikang ha Department of Agriculture o kon hin-o nga individual nga possible iton iginakan diri asya ngadto hit mga tawo nga may apektado nga hayop, nga amo it na-cause ini hin panic o kaya diri asya nga impormasyon nga nakakarawat, Mister Rosoroso. That's right, Kuya Rindo. Amo ito natabo han mga, for example, ha La Paz, no, didto ha Barangay Poblacion 4, nga an aton regional director ha DA nagsumat dayon, pinaagi hin surat, ngan ginkumpirma namon through hiton amon Facebook account nga may-ada didto na positive. Pero an magsusumat hito direktamente ngadto han constituents nga mga concerned nga tawo, an ira local chief executive. Kay amo man gud ito, iton, iya man iton baga responsibility. Pero, Mister Rosaroso, bisan sugad iton protocol ginsusunod it opisina, di gud nalilikyan nga tawo talaga napanik. Labi na ira baga pagka, siring pa, hit baga termino, it ira mata-mata, it ira baga pagkita-kita, it ira hayop, may problema na talaga. It binubuhat hini, nanganganugon hira, ano, nga it ira baboy mamatay, it ira baboy makarag la, waray nira makuha bisan piso, gin-iihaw iton nira. Mister Rosaroso, baga pagkita nira, baga narungkoy na, it iba ngani, baga malaksi pa, an ira, maagap kuno ira, ira gin-iihaw para ipulsan kay ini, nagawas ini istorya ha field, ano? Didi ha ground, nasiring hira nga gabay na la kuno namon ihawon, kontra kuno hit hinganhian hit mga taga Department of Agriculture, nga danay kuno ngani may upod nga mga pulis, nga it mga baboy, ginpipirsa gud pagkuhaa kay adi na ha sasakop han 500 metros nga circumference, tikang hiton apektado nga barangay, usa nga lugar, Jesus, kay naiimplaw la lugod kuno it baboy, waray ngani nam kuno na nakakami-kami, bisan kuno piso. Gabay na la kuno pag-ihawon. It problema ini, Mister Rosaroso, kon sugad ito nga practice, pananglitan la, an baboy nga gin-ihaw, apektado na han ASF, although safe ini para ha tawo pagkaunon, paglutoon, pagkaunon. It problema, kon may-ada it kagaw, katapos madara ngadto han usa nga balay, nga may-ada it hinigdan nga baboy didto han ira luyo. Katapos, an baga paghuwad na han tubig an hinugas, nahangadto an baboy, gin-usob didto, dinatapnan liwat. Amo iton aton ginkakahadlokan nga mahitatabo, ano. So, tama ito nga baga may-ada kita mga report nga naabot nga sugad hito it ginbubuhat han aton mga kasangkayan, no? Like, for example, dida ha Javier, nasumatan an aton mga barangay chairman nga may-ada nakagaw han aton mayor, ano? So, pagbalik nira ngadto ha barangay, siyempre, nag-relay hira. Tapos, an pag-set up han checkpoint han aton mga local government units, baga naurhiay, kay siyempre, mahulat pa man han ira executive order. Oo, oo. Di ba? Diri man makaka-imponer dayon kun waray ginkakaptan nga document. So, an mga opisyales na mismo nasiring nga inin pangihawa na la ito niyo nga mga baboy kay kun diri niyo gusto nga i-surrender. Naman. An siste hito, amo na ito, nagsasarang, di ngani ginpapalusot, amo ito nga di kita maaram, dida pa la hito nga higayon, naglalarab na iton virus. Di man naton ini nakikit-an. Amo lagi. So, amo, kasagaran, amo iton talaga natatabo. An aton na la unta, magburublig an aton mga mulupyo, pagsumat, pagsaway, kun may-ada mga sugad hito nga palusot, no? Anyway, adton mga free zone pa, adton mga diri pa apektado nga munisipyo, pwede pa man hira magbaligya, pwede pa man hira mag-ihaw. Pero an dida na ngani hiton usa nga bungto, may-ada na kita identified nga mga barangay nga apektado. Unta, talinguhaon han aton mga barangay officials nga diri na ito pagawson ngadto hiton iba nga barangay. Kay delikado. So, amo iton amon ginahangyo nga iton border security, iton mga checkpoints, purugton pa unta. Diri kay baga ito-tolerate hiton aton mga opisyales kay matatabo iton, inin talaga di naton mapupugngan nga maglarab, magsarang ini nga virus. Now, yana nga sitwasyon, kay adi, problema ini it may mga baboy. Ano iton ayuda, Mister Rosaroso, nga mahatag hiton Department of Agriculture ngada ha ira, labi na ha pinansyal nga aspeto, may-ada ba? Ha pagkayana, Kuya Rindo, gusto ko la ipahibaro, no, nga may-ada, diri ito basta-basta nga kukuhaon it imo baboy hiton aton Joint African Swine Fever Task Force kun waray anay mga documentation. Ido-document anay ito nga may-ada ka dida ginpipicturan ito, may-ada ngani pa ito GPS o geotag. Kay para ini nga mga documents, amo it supporting documents para it pagbayad. Kay ginbabaydan ini hin 5,000 kada usa ka baboy. Kun ginsu-surrender. Pero kun gintatago, sugad han nahitabo liwat ha La Paz nga Gintatago nira, nakadto ha bukid kuno. Tapos, niyan na nira isu-surrender kun patay na. Diri pwede sugad iton. Kay kun patay na, diri na mababayaran. Amo iton. So, kun an pakiana nimo, Kuya Rindo, nga kun may-ada assistance iton DA, may-ada po hito assistance. Amo ito nga 5,000. Kaya lang, diri man gud masiring nga dayon matatagan, no? Ha iba nga regions nga naigo na, nauna ha aton, until now, sige pa it ira baga proseso iton pagbayad. So, in other words, na-take hin mga 5 to 6 months. Pero ha pagkayana, may-ada na kita 1,800 plus nga igin-submit ngadto ha Manila nga kumpleto na iton papeles. So, anytime soon, pwede na ito hira, siring pa it amon regional director, hahangyoon niya iton aton secretary nga tagan hin priority. Oo, kay maaram ka man, 1,800. Oo, maaram ka man, Mister Rosoroso, it concern it tawo, sugad la hini, ano, or sugad hini. Malangan ngani, ma-take hin mga pira ka months, bagan diri na hira ginaganahan, ano ba ini nga proseso, damon duro nga maaram ka man, ini, diri ini naintindihan urog nga it gobyerno, may-ada ito ginsusunod nga mga proseso, di ba, Mister Rosoroso, nga diri iton madali-dali, pero parulat na, namamalit hin baboy didto ha barangay nga iya kadi, diri iton pwede ha gobyerno. Amo nga nimo sinisiring kanina, may-ada ito mga documentation, may-ada ito mga papeles, nga ginpapahikay, ugsa hira mabaydan. Amo it sarang masantop it at mga kabugtoan dida nga diri ini madali-dali nga mabaydan hira. It bayad ha ira, if ever baga dumangat na, Mister Rosoroso, cash or cheque? Actually, base han siring ha Bureau of Animal Industry, cheque iton kinakarawat hini nga aton mga apektado, no, nga parag-uma. Ngan gusto ko la ipahibaro liwat nga dida nagpapasalamat kami ha Dulag, no, munisipyo ha Dulag, pinaagi kan Mayor Joy, kay hiya mismo, iya gintagan na, ginbaydan na niya an mga apektado nga parag-uma. Aw, lugar, gin-unahan na la niya. Maupay liwat, ano? Oo, kay iton local government units ngan hiton DA, nagbubuligay ini. Okay. Basta sugad ini nga, an didto ngani ha Abuyog, willing an dayon an aton mayor gihapon, hi Mayor Traya, pagbayad han 5,000 an aton mga apektado nga parag-uma. So, may-ada han LGU, may-ada gihapon kami. May-ada gihapon kami ha DA. Amo ito iton baga natatabo. Pero an gusto ko la liwat iklaro nga may-ada mga plano o proposal an aton mga local chief executive nga diri na unta baga mag-double compensation daw kay delikado liwat, maano kita ha COA. Auditing rules and regulations, no? Matalapas. So, amo iton nga kun didi ha DA it mabayad, DA DA la mismo. Magdudukon han documentation, oo. Kun lokal, lokal. LGU liwat, bubuligan han DA nga kay may-ada man kita ginsusunod nga aludayday, mga protocol. Amo iton nga kinahanglan properly documented. May mga papeles nga supporting document. Teka, Mister Rosoroso, kanina baga nagyakan ka, no, nga may-ada it baga hin joint nga grupo o may-ada team? Joint Ano tawag ito? O, nga makadto hiton sigon ta usa nga barangay, apektado nga pagtaga ASF. Hira it mag-a-identify kon ini nga baboy sadang kuhaon o sadang i-pull out dida hiton nga lugar kay suspected nga amo ini baga may-ada problema. Hira hin-o ini nga mga individual or hira hin-o ini nga mga tawo nga na-compose hini nga grupo, ano it ira pangilal-an nga lehitimo hira nga asya nga grupo it nangunguha? Kay bangin, maaram ka man, Mister Rosoroso, yana nga panahon, baga makuri na la tumagya, bangin sabayan ini hin mga bogus nga mga tawo o mga peke nga mga tawo nga kon taloy mapakataga DA, mapakataga local government unit, ngayam pala, An ira la nga makakapanguha mga baboy. Tapos gagamiton it ngaran hin Department of Agriculture nga masiring, mga taga-DA kami, i-surrender it iyo mga baboy. Di, sige, hiring it iyo ngaran. Makuan tagbalay, amo ini, himana kuan ako, sige. Item number, kadi. Jesus, agi daw. An truck, puno an truck hin mga baboy, mananamo-samo, diri ngay-an it nga mga taga-DA. Mga puro pannguwat la ngay-an, puro pannguwat baboy, Mister Rosaroso. Actually, diri ito natatabo, Kuya Rindo, kay una nga bahin, iton municipal agriculture, may-ada iton iya representative, di nga niya mismo. Tapos, lugar, it imo ba kay it buot nimo ipasabot yana, Mister Rosaroso, it namamati nga ayaw gud niyo surrender it iyo mga baboy, imbis la kan kanay, ha? Nangingilala man kamo it iyo municipal agriculturist dida, didto la kamo ito na ira. Opo, opo. Ngan iton mga gingagamit nga mga vehicles, kanan local government unit man ito, ito nagdadara. So, karuyag sidngon, inin lehitimo ito nga operation. Tapos, an akon ginsiring nga joint task force, inin before pa it hira magkaada hin panguha hiton mga baboy, gin-delineate na ito, gin-identify na ito kung hain iton mga lugar nga nasasakupan ito nga 500 meters radius. Ayun. Karuyag sidngon, nagamit kita hini nga mga geotag, GPS, no? Oo. Kun dida, usa, kun halimbawa, ako, usa ako nga parauma dida ha Barangay Luan, pananglitan la, no? Example la, oo. Ito nga Barangay Luan, kun hain it akon balay, magkukuan kita hin 500 meters radius. Nga amo la ito, identify gud ito, ngan very precise ito kay ginagamitan ini han technology han aton GPS, no? Lugar diri nagtuturutalapang. Oo, maaram na iton aton mga task force kung hain nga mga lugar ini. Kay in the first place, may inventaryo man. Gin-inventaryo man ito kung hin-o iton mga parag-uma, hin-o iton mga hog raisers hini nga lugar. Ayun. So, kung diri imo ngani taguon, amo iton nga diri madara ngadi, may delikado pa ito nga an imo gintago nga baboy, bangin na, may-ada na, apektado na. So, amo iton an iba, dida na hira pagsusurrender kung patay na, nga diri na pwede mabayaran. Oo, oo. Oo. Okay, Mister Rosaroso, finally, ano, amo ini it sitwasyon yana nga apektado gud kita hin nga pagtaga African swine fever, ngan diri ngani mag-cooperate it ngatanan, magsasarang pa ini. Ngan it malabad la ini kay may-ada ginpagawas, Mister Rosaroso, nga baga makababaraka ini nga ginpagawas impormasyon han US Department of Agriculture, nagsusumat nga sugad-sugad hin kukurian pa it Pilipinas nga makabawi, maka-recover hining aton kabutangan hitat industriya hiton pagbaboy, sakob yana nga 2021. So, di modo mag-aantos iton supply, surok hiton karne nga baboy. Ano yana it mga plano hit Department of Agriculture, Mister Rosaroso, parte hini nga sitwasyon? Okay, una, inin, gusto ko la i-explain dinhi, ano, nga iton DA, sumala hiton protocol, kun it usa nga bungto, may-ada na niya last nga kaso hin positive nga ASF. Halimbawa, last na ito hiya, no? Madalagan liwat hin tulo ka bulan, ugsa kita mag-repopulate, ugsa kita maghatag hin hinabang para matagan hin mga another, hin assistance ba through hini nga baboy liwat. Baboy liwat, ihatag. O, mga pasi, so ganito. Oo, kay makuri man kun yana kita maghatag nga may-ada pa. May-ada hini, oo, nga may-ada pa virus. Kay gintitest anay, gintitesting anay. May-ada iton sentinel pigs, no? May sentinel pigs nga Papauna. Papakadto hito nga lugar. Oo, nagbubuhi. Tapos mamanmanan hiya, mumonitor kun masakit hiya within 90 days. So, 90 days, that is, kuan, 3 months. Kun waray na gud hiya, di na hiya, negatibo na hiya, pwede na kita han repopulation. Ayun. Amo ito iton the time nga maghahatag na hin ayuda, hin full force nga ayuda an DA, ngan han aton local government. Oo. Kay bangin sumiring it tawo, Mister Rosaroso, nga, alagad man hira Mister Francis Rosaroso, an ginkadi ha barangay, kadamo adto nga ira ginpanguha. Usa man la it nga pasi an gin-uling adi. Ngay-an pala kay sentinel hiya. Lugar, hiya, kumbaga bantay, hiya baga bantay didto, ngan hiya baga pagtitestingan. Kon, aber, kumbaga, ano it baga mahitabo, kon masakit ba o diri, ngan mati kay na hin 90 diyas it obserbasyon. Oo, amo ito. Obserbahan iton. Tapos, obserbahan na, bahin an imo obserbasyon kanina nga siring nimo nga diri pa dayon makakabalik iton industriya hiton aton pagbaboyan. Kay amo iton may three, from the last case, madalagan pa hin 3 months. So, amo iton nga, inin, sigurado nga maghihingulang kita hiton baboy, no? Pero may-ada mga pitad nga ginbubuhat yana han DA. Okay, maupay. Ano daw? Sige. Halimbawa, iton mga lugar nga diri pa apektado, bubuhusan ito hin bulig liwat han pag-repopulate. Okay, okay. May-ada kita ibubukalas han Department of Agriculture han nasyonal nga mga 80 million para la ito repopulation. 80 million? Iton mga munisipyo. 80 million ito throughout the country. Pesos? An mga apektado nga mga lugar, oo. Okay. Base ito han sumat han aton secretary, no, may 80 million ito nga nakaalutaga para han repopulation ngan han iba pa nga mga program nga, iba pa nga mga interventions nga para hiton aton mga hog raisers. So, amo ito bubuhaton, Kuya Rindo, ngan tikang yana nga may-ada kita problema hiton ASF, diri la dinhi ha region. An aton, may-ada kita ginkukuhaan actually hin mga baboy didi ha General Santos, halimbawa. Okay. Didto ha Region 10, ngan han Region 12, di ba, waray pa man ito hira mga kaso hin African swine fever. Oo. Sa kulop, nakadto an aton secretary ha GenSan, kay may-ada por lo menos mga 260 nga mga hogs nga i-deliver ngadto ha Metro Manila. So, maagi dinhi ha aton? Para an tikang ha General Santos, maagi na liwat ito dinhi ha aton, pero gina-assure kita nga waray hini, diri ini apektado an mga African swine fever. May-ada hini dara nira nga mga papeles nga magpapamatuod nga diri ini tikang han mga apektado nga lugar. So, may shipping permit, may-ada health certificate nga ighahatag han aton mga quarantine officer. Mister Rosaroso, damo nga salamat han imo oras. Maaram kami nga sagipo ka nga bisan Domingo nga adlaw, naghatag ka han imo panahon para makabati o makapabati idto it impormasyon nga kinahanglanon aton mga mulupyo, labi na nagkikinabaraka hini nga sitwasyon hiton pagtaga African swine fever, nga tubtob yana nga naghimangraw kita, may-ada pito nga mga bungto ha lalawigan han Leyte nga apektado hini nga sakit hadton mga baboy. Sir, damo nga salamat han imo oras, maupay nga Domingo nga adlaw ha imo. Damo liwat nga salamat, Kuya Rindo, pahabol la, no? Okay, go ahead. Gusto la namon baga i-assure iton aton mga kasangkayan nga diri kami naundang hiton pagbulig hiton aton local government unit ngan hiton aton mga hog raisers. Unta, nakikialayon unta kami hiton ngatanan, mga hog raisers, mga traders, magkooperar anay kita. Bisan haliputay la nga panahon, isakripisyo ta anay, no? Kay iton aton ginkikita, an long term nga epekto hini nga sakit. Dapat burublig gud ini. Whole of nation approach iton amon ginahangyo. Amo ini nga gusto naton mapuypoy hin madaliay nga panahon. Kay kun naton ini baga igdidili-dali iton aton mga support, bangin mag-iha lugod ini ngan makadarahig ini ngadto hiton iba pa nga lugar dinhi hiton aton rehiyon. Amo gad la, Kuya Rindo. Salamat han oras nga imo ginhatag ha amon. Damo gihapon nga salamat ngan maupay nga Domingo nga adlaw ha imo, sa imo pamilya. Thank you so much. Kasangkayan aton namumuno didi han Information Office han Department of Agriculture Regional Office Number 8, Mister Francis Rosaroso. Nagdara an oras alas 11:38 aton taramdan. Leyte, kumusta ka? Nahimangrawan nga pagtaga-African swine fever. Maaram ba kamo nga may-ada na liwat African? Totoo nga mga African, ano? Ini, diri nangahaw kanan hayop. Tawo na liwat. Lain ini nga variant hini nga pagtaga-coronavirus. Totoo. Lain la liwat ini an kanan UK, an didto ha United Kingdom. Ini nga tinatawag liwat South African variant. Alagad, Budoy. Ano man kuno, Kuya Rindo, baga makuan gap ini? Matapon. Nuron niyan, pagbalik han aton taramdan, Leyte, kumusta ka human la pahinumdom? Itong ano ni Gobernador na peace and prosperity, ang pinakauna talagang natulungan niya nito, hindi yung mga farmers organization, hindi itong mga former rebels, kundi ang mga sundalo. Dahil napapagaan niya yung trabaho namin. Dahil dati, pumupunta kami sa barangay, inaalam natin yung mga issue, ano, para i-address ng gobyerno. Pero matagal na panahon na ginagawa namin yun. Pero sa ngayon, sa programa ni Gobernador, talagang si Gobernador na yung nagsasabi na sa programa niya, ito ang dapat mapunta sa mga tao. So, sa part ng mga sundalo, napapagaan yung trabaho namin. Dahil unang-una, nawawala yung kalaban natin. Dahil ang mga tao, hindi naman lumalapit doon sa mga dating mga grupo na inaakala nila na tumulong sa kanila. So, with the help of the government, nandyan, madideliver yung mga basic social services. Tingin ko, hinding-hindi na makakabalik yung mga teroristang grupo, lalong-lalo na dito sa part ng Third District, ma'am. The Peace and Prosperity Village is the province of Leyte's giant leap to once and for all provide sustainable solutions envisioned by the armed conflict victims in the Third District of Leyte. Salamat, Gobernador Mig Remenilla. Mahuman ginblessingan an two-story building nga pormal naman liwat gin-turnover an bag-o nga Outpatient Department Building o kon OPD ha Leyte Provincial Hospital, namumutang ha Candahug, Palo. May-ada ini 1,961 square meters, napulo nga wards, usa nga information counter, usa nga nurse station, an lobby ngan waiting area ngan usa nga pharmacy. An OPD building ginpunduhan han Department of Health o kon DOH Region 8, panuyo makahatag hin primary health care services, diri la ha Leyteños kundi Samariños. Kun diin an probinsya han Leyte pinaagi kan Governor Dominic Petilla, gin-iimplementar na an Universal Health Care Law o kon RA 11223, libre nga serbisyo panlawas. Para han LGU han Palo, Mira Cabilos Veridiano. Ay, nako. Ayan, kasi, ano, ang hihilig kasi sa magagandang lalaki, ang hilig sa magandang babae, o ano napala nyo, eh di wala. Kaya kung ako sa inyo, makinig na lang kayo sa sasabihin ko. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Yan ang dapat mong gawin. Kaya makinig ka sa akin and it goes a little something like this. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap, at huwag ang lalaki na iyong pangarap. Ngunit kung bakit ko sinabi to'y simple lang, pagkat magagandang lalaki ay naglalaro lang ng iyong oras, pagod, hirap at salapi. Ngunit handang-handang iwanan ka naman sa sandali na ikaw ay wala nang ibigay, di ba? Kaya't pangit na lalaki ang hanapin mo, day. Kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak. Humanap ka ng pangit. Wag na, uy. Wag na, wag, wag na, uy. Humanap ka ng pangit. Wag na, uy. Wag na, wag, wag na, uy. Humanap ka ng pangit. Wag na, uy. Ibigin mong tunay. Wag na, uy. Wag na, wag, wag na, uy. Humanap ka ng pangit. Wag na, uy. Wag na, wag, wag na, uy. Humanap ka ng pangit. Wag na, uy. Wag na, wag, wag na, uy. Humanap ka ng pangit. Wag na, uy. Ibigin mong tunay. Isang pangit na babae na mayroong pagtingin, mangaliwa ka man at sige lang, andiyan pa rin, pagkat ikaw talaga ang kanyang pag-aari. Pag-isipan kang iwanan, hindi na maaari, at kung malingat ka man, huwag mag-alala. Sigurado ka naman walang makikipagkilala kung kasama mo siya. Di bali na ang katakutan, okay lang kung ikaw na may paglilingkuran. Kaya't para lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Ako Oy, alas 11:43, aton pagkaurusan, aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Humanap ka ng pangit. O, balita, no? Bisan la kuno pangit, basta mabait. Tama, no? Ano nim kuno't mahusay? Kon pasaway, waray gamit. Bisan la kuno kahit pangit, basta mabait. Tama liwat. Aton pagkaruson tanan, Leyte, kumusta ka? Siyempre, Kuya Rindo. Rindo Lagonoy, kawsa la gihapon niyo. Ang ngaran naton partner kan Ma'am Martin Petilla. Oy, good morning gihapon nada kan Governor Mick Petilla han lalawigan han Leyte. Ani kita naton pagkaurusa, dinhi mangarawan naton kanina, upod kan Mister Francis Rosaroso, han Department of Agriculture nga pagtaga African Swine Fever nga nakakaapekto it mga baboy dinhi aton dapit. Nahimangarawan ini nga pagtaga African, ano? Ano it sinisiring liwat kanina nga pagtaga South African variant? Totoo. Puro-paro ini han kanan didto ha United Kingdom. It problema kay mas contagious ini. Mas matapon ini. Oo, Kuya Chris. Good morning dida ha imo. Sugad man an mga kuya dida nga nakasubaybay. Oy, good morning liwat didi kan Liz Bencio. Siring pa ni, happy Sunday po. Hi Anthony Nilo Rosit, maupay nga aga, Kuya Rindo, pa-shout out ako from Biñan, Laguna. Oo. Salamat imo pagsubaybay gihapon, Anthony, ha. Dida hi Luz Partosa, maupay nga aga, pa-greet ako ha Partosa family. Salamat. Hi Jared Joseph Manakpo, good morning ha imo, Kuya Rindo. Have a blessed Sunday. Stay safe and God bless us all. Ikaw man gihapon, ngan kamo gihapon dida. Uy, kamo nga hingalimot. Domingo ini nga adlaw, paningba kita, ha? Hi Eufemia M. Noveda, blessed happy Sunday, Kuya Rindo. Pakibati po yung mga anak ko sa Barangay Danao, MacArthur, Leyte. I'm listening, ano ini, from Las Piñas City. Maupay nga aga imo, Eufemia. Nahidlaw na taon niya at iya mga anak. Kuya, greet ko la hira Josephine, Bobby, Rupo, Leslie, hi Junie, Vanessa, Nora, Danilo, Fernan, hi Mana Inding, Marlon Diaz, Mylene, An-an, Mana Luling, hi Sir Jimmy, Mano Tony Duma, tikang ini kan Naring Kayanes. Oy, kumusta kan Naring Kayanes? Oo, sige. Maupay nga udto, Kuya Rindo, didi ha amon ha Tacloban nag-iinuran. Amo ba? O, didi gihapon ha Palo. Adi kami na Barangay Campetic hiton Palo, Leyte. Nagbububunok gihapon didi pastilan. Ambot dida it iyo mga lugar kon pareho ba gihapon, ano? Good AM, Kuya Rindo, mapakiana la unta ako kon ano kasugad nga didi ha Guiuan, Eastern Samar, parte it nga pabahay nga napulo man la ka pamilya an tinagan didi ha Barangay Kapitan ha Lupok. Kay may-ada nira kareterya, kategorya da ini. An duha la an anak nga didi ha ubos, diri ka maka-avail hit nga pabahay. Asya ba iton it balaod hiton taga-NHA? Di ba iton nga pabahay para iton han nabiktima ni Yolanda? Kay ano ako nga biktima man ak han Yolanda didi ha Guiuan, pati an bagyo nga Ursula. Ray man ak katagi hit nga pabahay. Puro wash out ak balay hit nga duha nga bagyo. Kay nakadi kami ha no build zone na ukoy. Tas, di ba priority matagan han pabahay kami? Puro pinulitika it ira dida mga trabaho. Angay unta iton panginanohon didi ha Guiuan hit taga-NHA kon ano kasugad. Salamat han pagbasa, kuya. Maaram kami nga pagtagapabahay malipong ini. Kon tuod ini, ha, kon tuod ini nga ginpaabot aton nga info dida ha Guiuan, nga priority adton may-ada it pamilya nga may-ada anak nga, ano, duha, or sobra duha, it duha nga didi ubos, diri kuno priority. Diri kita nakakasiguro kon kankanay ini mga reglamento ginpapasunod, kanan local government unit o kon kanan NHA. Kay may-ada iba liwat nga LGU nga iba liwat it ira reklamo. For example, an didi ha Santa Fe, didi ha Santa Fe, Leyte, an ira liwat didi reklamo, kay ano kuno kasugad nga nagpapakadara ngani mga ulitawo. Lugar waray ngani kuno mga pamilya. So, kita ka, mag-iba-iba na ano it palisiya ginpapasunod. Ambot kon may-ada hini say it NHA, parte na hiton pag-identify hit magigin mga recipient o iton mga benepisyaryo nga mga pabahay o kon solely o kon exclusively, adi ba ini pagburut-an hit LGU. Kay nagawas ket mga sumbong may-ada lahid hin politika. Pareho ito, kon pananglitan, leader ka han mayor dida, di priority ka. Ba, di ba? Bisan ka daw diri pamilyado, kay nagsuporta ka dida han eleksyon. Ini, pastilan Ginoo, pati ba nga mga bagay, no, nga iburulig ngan hit mga tawo, labi na it apektado, direktang apektado han kalamidad, napopolitikahan pa. Maupay nga udto, Kuya Rindo, kada sugad hini nga adlaw, nasimba kami hiton akon nanay, kada alas 5 hit aga. O, maupay, maupay, actually, maupay igsiring bat aga pa. Para kon may-ada kamo mga lakat, it mga oras hit adlaw, waray na problema, bis kamo baga mag-inano, ano, tama ito, maagahon. Pero it iba kay, siyempre, baga nagmumuok, kay siring pa, Domingo, maupay kuno baga igmuok. Adan la panining bat udto, diri ngani didi nihat baga gab-i, pareho ha Tacloban, turog it isiring ba dida, mga gab-i na. Depende la, basta importante makasingba. Maupay nga udto, Kuya Rindo, tuod ba nga hi Doktor Gloria Fabregas it maka-identify hiton vaccination plan didi ha Tacloban ngan iba pa nga mga panuyo? Baga waray ko ideya hini. Oo, kay parte hit mga vaccination plan dida ha Tacloban. Ay, sige, papakiana naton ini, ano, kon ano it sistema liwat hito dida. Good day, Kuya, happy Sunday. Stay safe kita ngatanan. Kamusta gihapon ha Abraham family ha Burauen? Chill la kita. Permi kay makuri it high blood. Haha, God bless. Sus, tama, tamaan gud ini. Oo, siring pa, kalma la. Relax laang. Ay kita padara. Makuri na, di ba? Oo. Oy, Hyacinth Sitaon, maupay nga udto, Kuya Rindo. Shout out kan Cynthia Taon han Guiuan, Eastern Samar. Kumusta ka, Hyacinth? Iya ngaran, ano, Hyacinth. Oh, pastilan ini nga sitwasyon naton kalibutan balit nga pagtaga South African variant. Ini hiya, may-ada niya mutation nga sinisiring N5001, N51, N501Y. Di kita makaesplikar ron. Kamag-araman sada mag-esplikar hini nga mutation. Ngan mas matapon daw ini nga pagtaga South African variant han COVID-19. Ngan pwede pa gihap hiya mag-mutate hin lain pa an sinisiring nga E484K ngan K417N. Jesus, duro la kita pakaintindi kon ano nga mga mutation. Sadang ini-esplikar hit mga kamag-araman, mga sir, mga ma'am, mga doktor, mga doktora dida, alayon pakisayod ano nga mga mutation, mutation. Ngan ano na nga pagtaga South African variant, baga nandudukrab man ini. Nagkakadudrungan man la ini. Di man kita hin natatalwas. Importante gihapon, ano, labot aton paghirot kontra nga mga sakit, it pag-ampo. Maaram gud kita ngatanan kon ano ka-powerful, kon ano kadako it nahihimo hit pag-ampo. Ngan siyempre, it aton faith. Kay bis ka la mag-inampuon la, baga, nagyayamyam ka la nga nag-inampuon, kon waray nimo pagtapod, waray la nimo faith ha aton Makagarahom, amo la gihapon nga istorya. Di ba? O, pero para man ito aton pagtapod gihapon nga dida it gobyerno, kon waray naton pagtapod it gobyerno, paano an gobyerno liwat baga makakaunhan ngan makabulig liwat ngadi ha aton? Kay nagkakadudrungan, damo nga mga problema, so kita nga mga mulupyo, pagburublig liwat kita nga buligan naton, labot it at kalugaringon, buligan gihapon naton it gobyerno, di ba? Kay para kita matalwas hin nga mga problema. Kakulop na kani ngay-an hi General Debold Sinas, an pinuno han Philippine National Police. Siring niya, niya mandar ngadi ha mga labaw han PNP ha aton dapit, get rid of illegal drugs. Lugar kinahanglan siphiron gud, undangon nga pagtaga illegal drugs. Mahuman na la turno ni Pangulo Duterte, duro la gihapon nga pagtaga illegal drugs, ano, nagsasarang. Dungan han iya mandar, ngadi han kapulisan, originate, puypuyon it illegal drugs, puypuyon iton terorismo, puypuyon it illegal gambling, puypuyon it corruption. Ini nga mga dagko nga problema ta sosyedad, diri ini pwede masulbar hit PNP la, hit at mga otoridad la. Kinahanglan kita nga mga mulupyo magburublig gihapon kon gusto naton magkaada hin kamurayawan, kauswagan, it aton sosyedad, ngan it tagsa-tagsa nga mga pamilya. Kay kon igtinuklin unta la ngadto it mga kapulisan, ngadto it mga awtoridad, di hira makakatamo. Importante it kooperasyon naton nga mga mulupyo. Tinagan ngay-an an kapulisan dinhi, pinaagi kan General Sinas, hin 220 ka bug-os nga Galil rifle. Ini nga Galil rifle, kasangkayan, amo ini an klase hin armas ginagamit didto Israel. Pastilan Ginoo, ano? Oy, nanumdom la kita nga mga armas. Kumusta it iyo yana baga preparasyon hit eleksyon? Totoo, di gud nga baga napalantad it mga politiko, ano? Bisan ano kuno nga COVID, bisan ano kuno nga pagtaga, African swine fever, bisan ano kuno dida mga problema. Nangangandaman gud hira pagtaga eleksyon. Pa-shout out na gud ako, kuya, kan Carmeline. Namamati po yana, siring kan Hyacinth. Hello, Carmeline o Carmeline, Carmeline. Oo, basta kay Carmeline. Oo. It pangandaman ba hiton umaabot nga eleksyon 2022? Sabagay, di gad ito nat malilikyan, labi na kon may-ada nimo hingyap, mapili ka dida pwesto. Pero, siya, ano nahunaon nimo it imo pangandaman, diri la hiton pagdaog nimo it eleksyon, kundi it im kalugaringon. Unang-una, ugsa ka mag-submit, ugsa nimo itubo it im kalugaringon nga di mga tawo nga makandidato ka, pakianhi daw anay it im kalugaringon. May ba nim kapas pagserbisyo? Ngan ano it im tuyo, pagserbisyo o panmirwisyo la? Kay may-ada ngani usa nga local government unit. O, may-ada pa kita oras, may-ada pa, ano. Usa nga LGU, dinhi aton dapit, nabulabog an ira grupo han mga, usa nira nga kapartido actually. May-ada usa nga last termer na nga konsehal, nahikakandidatuhan ka vice mayor. Okay, sige, sarabot nira. Okay na kuno. Nasiring na kuno naton mayor. Ikaw kuno iton kandidato naton ka vice mayor, ha? Waray na ini problema. Nakaporma na kita nga daan. Kuya Rindo, humuraw na. Aw, maupay. Didi ha aton, hilingon ta bintana. Humuraw na gihap didi ha Palo. Kuya, bation ko la hi Leslie, happy birthday yana nga adlaw, tikang kan Nancy Haro. Oy, happy birthday, Leslie, dida Haro. Now, kay ano ini nga third termer nga konsehal nga waray ngani kuno gamit dida ha konseho, naka-last term, kay ginpa-last term han mga tawo, kay may kwarta man. Last termer hiya, nahikakandidatuhan ka vice mayor. Kay an ira vice mayor, lugar an ira incumbent ka vice mayor, nag-aambisyon liwat pagin mayor. So, baga nagkaada hin buho, baga nagkaada hin kuan, hin luhang an ira partido. So, adi an last termer nga konsehal nga ambisyoso gihapon, makandidato ka vice mayor, binendisyonan na han ira mayor. Sige, ikaw vice mayor. Adi liwat an vice mayor, binulag han ira grupo. Kay iya baga aatbangan an ira liwat mayor nga iya kapartido. Pa-shout out na gud hit ngatanan nga members hit CBEC. Tapos na kasi hira paglaba. Siring kan Kuya Pres. Kan Kuya Tony, good morning. O, nahikulrod to ngay-an. Hadton mga membro han Central Balyuan Eagles Club. Yan, an tunay ni nga agila. Oo. Kay may-ada kuno, kuya, fake nga mga agila. Ay, may-ada. Kon may-ada tunay nga agila, amo inin an grupo nira Kuya Tons. Di ba, Kuya Buddy? Okay. Ano kuno pangailalan, Kuya Rindo, hiton fake nga agila? Aw. Pakiana niyo hira. Kon kakan-o hira. Kon 1979, tunay ito nga agila. Kay bangin may kumada ha iyo barangay, magpakilala nga agila hira. Pakiana largo. Kakan-o kamo? Pagsiring nga amo nga tuig, "Esos, peke kamo, kay tunay 1979." Pagsiring nga, "Nag-aano kamo dinhi ha barangay?" "Kuan la, inin, kuan la kami." "Agila kamo?" "Agila kami." "Ah, sige, peke kamo nga agila." "Peke, ah, sige, agila kamo. Waray problema. Di na kamo lalabtan. Agila." Kay it am hinulat an tunay nga agila. Hi kamo kay peke, agila kamo, labay la kamo. Ini nga, ay, nakita na istorya. Ini nga nakakandidato ka vice mayor, ya narumungkoy. Baga la it inin naigo han African swine fever nga baboy. Kay ano? Agi daw. Kay an ambisyoso nga vice mayor yana nga nakakandidato ka mayor, waray makakabiling hin agaron. Waray lugar niya baga sponsor. Ta kay ikinakadiri niya didto an ira grupo. Oo. Adi. sumuksok. Nanginyo po nga kon pwede kuno makabalik ako. At naman kay nagkakagulalang na't ira grupo. Kay ano? Nasiring usa, ayaw! Hi ako na't kandidato ka vice mayor. May la duduha konsehal nga baga aringit kontra ngadan nga vice mayor nga, "Lungano ba ini mayor? Kay ano pinapabalik naton adi? Makakabulabog, magbubublag ita't grupo hini. Kay kakadiri na ini. Kay o gin-aatbangan ka ngani. Katapos adi, papasbalikon la't naton. Magbubublag kita hini trabaho. Ginsusungay ka na ngani. Papabalikon pa nimo. Ano ba ini? Bublag na la kuno kita hini." Hin-o ba ini, Kuya Rindo? Diin ba ini nga local government unit? Diin ba ini nga mga politiko? Jesus, ita't oras kay apiki man, luluwason na unta naton, pero kay oras kay di naman naton. Susugaron ta la anay. Ada siya, no, taman ko ni Kuya baga pag-uristoryahan utro. Depende. Depende. Ay, nako. Posible, Lunes, it aton taramdan Bullseye. Oh, kumbidado namon kamo, ha? Kay tungod apik it oras, o, alas 12 na, kay sinahan na kita. Hit Lunes liwat, alas 6 hit gab-i, live ha DYVL Aksyon Radyo, aton taramdan Bullseye. Kami ni Attorney Hidalgo, kakausa niyo. 6 to 7:30, hiton Lunes, Miyerkules, ngan Biyernes, ha DYVL Aksyon Radyo. Mientras, nagpapasalamat kami niyo pahigurusa aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Yana nga adlaw, han Domingo, Pebrero 7, 2021. Nabatian kita pinaagi ha DYVL Aksyon Radyo, sugad man ha IBC 6 na Idol Radio. Salamat gihapon aton kasakabay didto, pinaagi kan Lindo Villarin. Kumusta ka, Pare Lindo? Sige. Pagtuon na la kamo dida. Ba man kami didi ni Glenn Margallo. Papasalamat gihapon ha iyo ngan ha ngaran naton partner, kan Ma'am Matin Petilla, sugad man kan Gov Mick Petilla, han lalawigan han Leyte, kausa niyo, Kuya Rindo, Rindo Lagonoy. Maupay nga udto aton ngatanan. Humanap ka ng pangit. Wag na, uy. Wag na, wag, wag na, humanap ka ng pangit. Wag na, uy. Wag na, wag, wag na, humanap ka ng pangit. Wag na, uy. Ibigin mong tunay. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon!